Imigambi yawe ni myiza kuri twe. Imbabazi zawe ni nziza, imigambi yawe ni myiza kuri twe. Uri mwiza, imbabazi zawe ni nziza, imigambi yawe ni myiza kuri twe. Nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Ndabaramukije ishengero ry'umwami wacu, ngira mvuge nivuga Imana, mvuge ububasha bwayo buhambaye, mvuge n'icubahiro cayo mu ncamake. Nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Twovuga bugaca bukira, tukavuga bugaca bukira, tuvuga ugukomera kw'Imana yacu. Iyo Mana yacu yaradukunze, yaduhaye Yesu. Uwo Yesu yaradutoranije, yaraduhamagaye, yaradutsindanishirije, yaduhaye ubwiza. Nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Turagushima kuko ukwiye gushimwa n'amahanga yose, shigwa hejuru. Ishengero rishimagiza izina ryawe, rishimangira ibikorwa urikorera, rishima izina ryawe. Izina ry'Uhoraho Imana yacu rishigwe hejuru, Satani ashigwe hasi. Nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Uhoraho ni nyene ishengero, kandi bene data, ishengero rishinzwe ku rutare rutanyiganyizwa, arirwo Yesu Kristo umwami wacu, umukuru w'ubugingo bwacu. Erega uwo Yesu ashishikajwe no kurishigikira, arishigikire rize rishike mu ijuru, koko araryishinze. Izina ry'Uhoraho Imana yacu rishigwe hejuru, Satani ashigwe hasi. Nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Amahoro y'Uhoraho ahorane natwe, amahoro atangwa na Yesu atagira akagero, atangazwe mu isi yose. Nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Imana yacu ni nziza, twarabibonye, turabibona, kandi turacabibona. Ico Imana itugombako nuko tuyigororokera, tukagumya ubugororotsi, ntitugoramire mu vy'isi bigoramye. Izotugororera kuri wa musi. Izina ry'Uhoraho Imana yacu rishigwe hejuru mu ishengero ryayo. Nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Reka kusozere ku ijambo rya nyene ijambo, umwami wacu, umwe adukunda. Bakundwa, turafise uburongozi, burya turarongowe neza n'ubwami bw'umuco. Umwami w'ubwo bwami bw'amahoro ari we Yesu Kristo, niwe yabivuze ati: ababaye intama zawe. Bakumva ijwi ryanje, ndabazi, nabo barankurikira. Ntawushobora kubashikura mu kuboko kwanje. Data yabampaye niwe aruta bose, jewe na data turi umwe. Nimushime, nimushime, nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Amen.